Kapau ʻoku ke fiemaʻu ha mask, mask ko ē. Toʻo mai ha kiʻi meʻa ʻe fā pe nima faʻo hena. Ko ena ʻoku tuku pē funga teni ko ena. ʻIo, molemole atu e Siasi, mou kiʻi Siasi. Sai pē ko e sio mo e meʻa te nau fai sio. Nau ʻalu ko ma sio. Tapu ki he ʻAfio ʻe Taʻehāmai. Fakatapu atu kia Houʻeiki, haʻa matāpule. Tapu ki he faifekau. Tapu ki he fahu. Tapu atu kia moutolu kotoa pē. Tuku homou taimi, ka mou meʻa mai ke tau fai lotu ʻuluaki ʻo e efiafi ni. Tapu foki e meʻa fakaʻeiki. He ʻoku pē fakamālō ni koeʻuhi ko e teʻeki ke tau mai ʻetau fai lotu fakaava. Ko e tama pē ʻa e pekia, ʻa e tokoni palesiteni ʻa e Metotisi ʻa ʻEtuini. Ke fakahoko pē ki he meʻa ko eni koeʻuhi ko e falemate foki eni. Ko e 6, māfila, ko e 9, toki angeange ʻene māfila, ko e tāpuni ia. ʻOku ʻikai ke kiʻi fakahoko atu pē, kuo meimei ʻosi 20 eni mei he 6. Ko ʻene aʻu mai pē ʻa e fai lotu ʻuluaki ʻo hangatonu mai pē ki heni ʻo tau kamata. Pea ko e haafe ʻa e 8, fakatokangaʻi ange ʻoku fai lotu tāpuni ʻa e siasi. Haafe ʻa e 8. Ko e foʻi vahaʻa taimi ko ia, koeʻuhi ko ʻene nounou, fie feʻiloaki, pea ke feʻiloaki. Pea toki tala atu ʻetau tuʻutuʻuni ʻi he tuku ʻa fakatuku, tuku ʻa e fai lotu fakaʻosi ke tau hoko atu ʻapongipongi. Pehē pē ki lea, fakaongo atu ʻetau kiʻi tuʻutuʻuni ko ia. Mālō ʻaupito, kole pē ke mou hivehiva pē mo tau tali ai. Mālō. Tomuʻa fakatapu ki he ʻOtua Māfimafi, ʻoku ʻafio ʻiate kitautolu he ʻaho ko eni. Fakatapu atu kia houʻeiki, maʻa Puatoka mo haʻa matāpule. Fakatapu foki ki he fakaʻeiki ʻoku tau ʻi heni ai he efiafi ko eni. Fakatapu ki he fahu. Pea ke fakatapu ki he ʻulumotuʻa. Fakatapu foki ki he tangataʻeiki faifekau. Pea foki ki he kau faifekau pea mo haʻa lotu. Fakatapu atu ki he siʻi kau tangataʻeiki, kae ʻumaʻā e kau fineʻeiki. Fakatapu atu ki he fāmili, ʻa e maheni kotoa pē ʻoku tau lōnuku he malumalu e fale ko eni. Talangata ʻiate au ʻo fai ki tuʻa. Pea puipui ange mo houʻeiki. Tāmou ko e faingamālie ko eni ke fakahoko e fatongia failotu ʻo e efiafi. Kimuʻa ke hoko atu, ʻoku ou fie fakahoko atu au. Ko e hingoa ko ʻIasiniti Paulo Tupou. Ko e motuʻa lahi au. Foha au ʻo Tolosi mo Malakai Tupou ʻi Pangai Haʻapai. Ko Tolosi ko e lahi taha ia ʻia Sani. Fānau ko eni ʻa Soli Pulu. Ko e fineʻeiki ia. Ko au ko e lahi taha. ʻOku lau monū, lau tāpuaki ʻi he faingamālie ko eni, ʻoku ʻi heni ai pea mo e tangataʻeiki tokoni palesiteni ʻa e Metotisi, ʻe Tuini Talakai, ke fakahoko e fatongia ko eni, ʻa e failotu ʻa e fāmili he efiafi ko eni. ʻOku tau fakamālō kotoa pē ki he ʻOtua. Neongo ʻoku tau heni ko e mole, ʻoku ne kei ʻomi kitautolu ʻa e mānava moʻui, ke tau kei moʻui, ke tau mātā hono māfimafi ʻo e ʻOtua mo hono ʻaloʻofa. ʻE fakafetaʻi pē ʻetau kau fakataha he efiafi. Pea ngaahi ʻetau moʻui, kuo pau pē ke fai ʻa e māvae moʻui ko ē. Ko ia ʻoku ou fakafofonga atu ʻulumotuʻa, mo siʻi fānau paea, talitali fiefia mo loto māfana. Tangataʻeiki faifekau, pea ko kimoutolu kotoa pē kuo mou lava mai he efiafi ni, ke tau kau fakataha ʻi he kamataʻanga failotu ʻo e siʻi meʻa fakaʻeiki ʻo Sani. Monū mo e fakatauange pē ki he tangataʻeiki palesiteni, tokoni palesiteni, ke mo e pōpoaki ʻoku ne teuteu maʻa kitautolu he efiafi ni. Fakatauange pē ke hoko ia ʻo fakalototoʻa ʻi he pilikimi ʻoku tau fai he māmani ko eni. Ko e himi ʻoku fili ke kamata ʻaki ʻetau failotu he efiafi ni ko hono 533 ʻo e himi. 533, ko e taimi ʻoku ʻikai mohe, ʻoku lakalaka atu. Ia. ʻE vaʻe hono saliote, ʻoku takamilo maʻu pē. Ia. Takamilo, takamilo, takamilo hono vaʻe. Takamilo ka tau ʻilo. Ia. Ko e fakaʻau ki fale. ʻOni. ʻIo, takamilo ai pē. Ia. Ka tau hangahanga fai pē. Ia. ʻO tau fakaʻau ki fale. Ne loa ʻetau vaivai ʻo kala, tau foki pē ki mala. Monū ka hoko mai ʻa kovi, ʻi ha vaʻi faingataʻa. Haʻu ai mo ia ha fuʻu mālohi ʻo tokoni ke tau lava. Veesi fakaʻosi, ka ʻumaʻā e meʻa tena ʻoku tau faʻa teu ai. Faingataʻa pe faingofua. Ko e fakaʻau ki ʻapi. Takamilo hono vaʻe, takamilo, ka tau ʻilo ko e fakaʻau ki fale. ʻIo, takamilo ai pē, ke tau hangahanga fai pē ʻo tau fakaʻau ki fale. Fakamolemole pē kae tuku ke u lau atu ha kiʻi potu folofola. Fakamaʻunga ki ai ʻa e fakakaukau ʻo e efiafi ko eni. Toʻo ia mei he tohi ʻa Sēnesi, vahe 28, ke u kamata lau mei hono 10, veesi 10 ki hono 22. Sēnesi vahe 28, kamata lau mei hono 10 ki hono 22. ʻAlu atu ʻa Sēkope mei Peasipa, mo ʻene fononga ki Halani. Pea hoko ia ki he potu ʻe taha, pea ne nofo ai ʻi he pō ko ia, he kuo tō ʻa e laʻā. Ka ne toʻo ʻa e ngaahi maka ʻo e potu ko ia, ke ne ʻolunga ʻaki. Pea naʻa ne tokoto ʻi he potu ko ia ʻo mohe. Pea misi ia pea vakai, kuo fokotuʻu ha tuʻunga ki he funga kelekele, pea tau hake hono potu ki he langi. Pea vakai, naʻe feʻaluʻaki holo hake mo hifo ʻa e kau ʻāngelo ʻa e ʻOtua. Pea vakai, naʻe ʻafio ʻa Sihova mei ʻolunga ʻi ai. Pea pehē ʻe ia, Ko au ko Sihova ko e ʻOtua ʻo ʻEpalahame hoʻo tamai, pea ko e ʻOtua ʻo ʻAisake. Ko e fonua ʻoku ke tokoto ai, te u foaki ia kiate koe mo ho hako. Pea ʻe tatau ho hako mo e efu ʻo e kelekele, pea te ne mafola koe ki he tuʻunga ʻo e hahake, pea ki he tokelau mo e tonga. Pea ʻe monūʻia ʻiate koe mo ho hako ʻa e ngaahi faʻahinga kotoa pē ʻo māmani. Pea vakai, ʻoku ou ʻiate koe, pea te u tauhi koe ʻi hoʻo fononga kotoa pē. Pea te u toe ʻomi koe ki he fonua ni, koeʻuhi ʻe ʻikai te u siʻaki koe, ka te u fai atu kuo u lea ʻaki ai kiate koe. Pea ʻā hake ʻa Sēkope mei heʻene mohe, pea pehē ʻe ia, Ko e moʻoni ʻoku ʻi heni ʻa Sihova. Pea naʻe ʻikai te u ʻilo ia. Pea naʻe manavahē ia ʻo ne pehē, ʻOku fakamanavahē ʻa e potu ni. ʻOku ʻikai ko ha potu pehē ni, ka ko e fale ʻo e ʻOtua. Pea ko eni ʻa e matapā ʻo e langi. Pea tuʻu hengihengi hake ʻa Sēkope, pea ne toʻo mai ʻa e maka naʻa ne ʻolunga ai, pea ne tō ia ki he pou, pea lilingi ʻe ia ʻa e lolo ki ai. Pea ne ui ʻa e hingoa ʻo e potu ko ia ko Pēteli. Ka ko hono hingoa ʻi muʻa ko e kolo ko ia ko Lusa. Pea fai ai ʻe Sēkope ʻa e fuakava ʻo pehē, Kapau ʻe ʻiate au ʻa e ʻOtua, pea ne tauhi au ʻi he hala ni ʻoku ou ʻalu ai, pea ne foaki kiate au ʻa ʻeku meʻakai, mo e ngaahi kofu ke u ʻai, koeʻuhi ke u toe hoko ki he fale ʻo ʻeku tamai ʻi he fiemālie pehē te u ʻotua ʻaki ʻa Sihova. Pea ko e maka ni, ʻa ia kuo u tō he potu ni, ʻe hoko ia ko e fale ʻo e ʻOtua. Pea ʻi he meʻa kotoa pē te ke tuku mai kiate au, te u ʻatu moʻoni hono vahe hongofulu kiate koe. ʻĒmeni. Ngata ia veesi. Mālō. Kole ke u fakatapu ki he ʻAfio ʻa e ʻOtua Māfimafi. Fakatapu ki he Houʻeiki. ʻA matāpule. Fakatapu ki he Faifekau Sea Mālōlō, pea ko e Faifekau ʻa e Potungāue. Pea ʻe fakatapu ki he Faifekau tauhi ʻo e vahe kolo, ki he Faifekau Akoako. Pea ʻi ai foki e kau faifekau ʻoku mou meʻa ʻi loto fale. Tapu atu ki he fahu ʻoku meʻa. Kae pehē ki he ʻulumotuʻa, faʻē, kae pehē ki he fāmili mo e kāinga kotoa pē ʻoku tau lōnuku ʻi he malumalu fale ko eni. ʻAtā moʻoku e faingamālie ko eni ke u talangofua kia Paula, ko ia ko e taki ʻo e fāmili, ke u lele mai ʻo kaungā kau ʻi he tuʻu talahuʻi mei muʻa ni ʻo fakahoko e ngāue ʻi he efiafi ko eni. Lahi pē ʻa e kau faifekau ʻi he fāmili, nau lava mai mei ʻAmelika, lava mai mei ʻAositelēlia, ka ko hai au ke u tuʻu he efiafi ko eni ʻo fai ʻa e failotu e fāmili. Fai fakahekeheka ʻa Tulipe Saliseite he pō ko eni. ʻOku ou fiefia pē ke toʻo mai ʻa e konga folofola ko eni mei Sēnesi vahe 28. Ka ko e kupu ai ʻo e veesi 16 mo e 17, ʻoku loto ai ke fakamaʻunga mei ai ʻa e vahevahe pō ko eni. ʻA ia ʻoku pehē mai ai ʻi he kupu ko ia: Pea ofo ʻa Sēkope mei heʻene mohe, pea ne pehē, ʻOku ʻikai ko ha potu kehe, ka ko e fale ʻo e ʻOtua. ʻIo, ko e matapā eni ʻo langi. Kaveinga: Ofo ʻi he fale ʻo e ʻOtua. ʻOku ʻi ai ʻetau lea Tonga ʻoku tau ngāueʻaki ʻa e hiki pea mo e tūʻuta. Fai ai ʻa e ngaahi lea ko eni pea ʻoku taha pē ʻa e ngaahi nāunau ia ʻo e lea ki he hiki. Taha pē ʻa e nāunau ia ʻo e lea ki he tūʻuta. Pea ʻoku ō fakataha ʻa e hiki mo e fakamāʻopoʻopo mo e fetukutuku. ʻA e taimi ʻoku tau talanoa ai ki he tūʻuta, ʻoku ō fakataha ai ʻa e tūʻuta ia pea mo e fakanofonofo, mo e langalanga foʻou. Ko e haʻu ko ia ʻa e ʻUni lea ko eni ʻe ua ko eni. Pea ʻoku tau maʻu ai ʻa e talanoa ʻa e anga ʻetau moʻui, pea mo ʻetau fononga ʻoku fai ʻi he māmani ko eni. ʻO talanoa ai pē foki ki he ngāue mai ʻa e ʻOtua ʻoku fai mai kiate kitautolu. He ko ʻetau moʻui, ko e fehikitaki ʻoku fai. ʻOku tau hiki pē mei he feituʻu ki he feituʻu. Hangē ko ʻetau hiki mai mei Tonga ki Nuʻusila ni. Pea ʻoku tau hiki mei he taimi ki he taimi. Mei he houa ki he houa. Mei he ʻaho, mei he māhina, ki he taʻu ki he taʻu. Fai ʻa e hiki fononga ʻoku tau fai. ʻI he taimi tatau pē, ʻoku tau lava pē fakalea ʻo hiki e fakakaukau, mei he fakakaukau ki he fakakaukau. ʻOku ʻikai ʻaupito tuʻu maʻu e taimi ia. ʻO hangē ko ʻetau folofola himi naʻa tau kamata ʻaki. ʻOku takamilo pē taimi. ʻE ʻikai tuʻu maʻu e taimi ia. ʻE ʻikai te tau lava ʻo toe foki ki he kuohili ʻo maʻu e meʻa tatau ko ia naʻa tau maʻu he taimi ko ia. Ko e fakakaukau ia ʻoku fai he pō ni, ko e fehikitaki ʻoku tau fai. Pea ʻoku tau hiki ʻi he fehikitaki ʻoku tau fai, pea ʻoku langa ai pē hotau vaʻe fononga, ʻi he hala fononga ko ē ʻoku fai ai e fehikitaki. Tau fakafetaʻi ai he pō ko eni. Ko e tau ʻe ngū ia, Sita Tulipe Sanisaite, 91. Hala fononga naʻa ne foua. Fakaaʻu atu ia ki he matapā ʻo langi. Fēfē kitaua, fāmili, ʻi he vaʻe fononga ʻoku tau fai? Taimi tatau pē ʻoku pehē pē ʻa e tala ia ʻa e ʻOtua. ʻOku ʻikai ʻafio pē ʻOtua ia ʻi ʻitāniti ʻo pule mai ki he ngaahi meʻa ʻo taimi. Ka ʻoku ne hiki mai mei ʻitāniti ʻo haʻu ki taimi, ke tau feʻao mo kitautolu. Pea moʻoni ʻa e lea ʻoku fai he kosipeli, ngaahi kosipeli ʻa Sīsū, ne hiki mai ai ʻa e ʻOtua ʻo tatau ai mo kitautolu fai mo tangata. Tatau ai mo kitautolu, ʻo meʻa ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni ʻo ne fakamatala ki ha ʻOtua ʻoku ʻafio tuʻu maʻu ai pē mo kitautolu. ʻI he vahaʻa ko ē hiki pea mo e tūʻuta, ʻoku tau ui ia ko e vahaʻa fononga. ʻOku tau hiki, ka ʻoku teʻeki ke tau tūʻuta ki he feituʻu ʻoku tau fononga ki ai. Ko e nāunau ʻo e vahaʻa fononga, ko e tailiili mo e manavahē. He kuo fai mamaʻo ia mei he malu ʻo ʻapi. Ka ko hono mālie, ʻoku talanoa he Tohi Tapu ʻa e vahaʻa fononga ʻo e feʻiloakiʻanga ʻa ha taha ʻoku nofo mo e ʻOtua. Ha taha ʻoku hiki fononga mo e ʻOtua, ʻoku hiki mai kiate kitautolu. ʻI he vahaʻa fononga ko ia naʻa nau maʻu ai ʻe ʻĒpalahame ʻa e talaʻofa ʻo e fonua. ʻI he vahaʻa fononga ko ia naʻe feʻiloaki ai ʻa Hekaʻā mo e ʻOtua. ʻIo, ʻi he vahaʻa fononga tatau pē naʻe fokotuʻu ai e kovinānite ʻa ʻIsileli pea mo Sihova. Ko e fakakaukau huluʻi mai ʻia Sēnesi vahe 28, konga kimuʻa ʻe 16 pea mo e 17. Kuo hiki ʻa Sēkope mei he fale ʻo ʻene tamai ʻa ʻAisake. ʻOku teʻeki eni ke aʻu ʻi he fale ʻo Lēpani, ʻene faʻētangata. Pea ʻi he vahaʻa fononga ko ia naʻa ne poʻulia ai, hangē ko e talanoa naʻa ta fanongo. Tō mai ai e maka ʻo ʻolunga ai. Pea ne afe ʻo mālōlō he potu ko ia naʻe ʻikai te ne ʻiloa. Ka ʻi he vale hifo ke mohe, naʻe ofongi ia ʻi ha vīsone. Ko e ʻOtua ē ʻoku ʻafio ʻi hono tafaʻaki. ʻO tuʻunga ʻāngelo ē, ʻoku fefononga hake mei taimi ki ʻitāniti. ʻOku na fepunaʻaki he vahaʻa ʻo taimi pea mo ʻitāniti. Naʻa ne hiki, ko e kumi hūfanga. Ka ʻi heʻene mohe, naʻa ne ofo hake ʻi he fale hūfanga. Naʻa ne mohe ʻi taimi, pea mo ʻene tailiili mo e manavahē. Faingataʻaʻia, ka naʻe ofongi ia he vīsone ʻi ʻitāniti mo hono nonga mo hono nāunauʻia. Ko e moʻui ʻoku moʻoni kuo ne aʻusia eni. ʻUluaki ko e fale hūfanga ʻo e ʻOtua, ʻoku ʻikai ke tau kumi ki ai, ka ʻoku ne kumi mai kiate kitautolu. Ko e ua, ko fē ha potu ʻoku tau felōngoaki ai mo e ʻOtua, ʻoku ʻikai ko ha potu kehe ia, ka ko e fale ia ʻo e ʻOtua. ʻIo, ko e matapā ia ki langi. Ko e fungani ʻo e feʻiloaki ʻa Sēkope mo e ʻOtua, ko e tō moʻona e talaʻofa naʻe ʻikai ʻinasi ia ʻe ʻĒpalahame pea mo ʻAisake. Ko e talaʻofa ʻo e feohi tuʻumaʻu mo e ʻOtua. ʻI he ʻaho ni ʻoku tau fakamoʻoni ki he hiki makehe kuo taliui ki ai ʻa Tilipe Sanisaite. ʻOku ʻikai ko ha hiki pē ʻi taimi, ka ko e hiki mei taimi ki ʻitāniti. ʻOku ʻikai ko ha hiki pē ke kumi kāinga, ʻo hangē ko Sēkope, ka ko e hiki ki he kāinga tonu mo e Tamai ke talitali mai ki ai. Pea ko ia ʻa e ʻOtua ʻoku ne ʻana moʻui ʻo e tangata. ʻI he vaʻa hala ʻo e fekuki pea mo e alanga fokoutua naʻa ne moʻua ai, naʻa ne afea ai mo e anga ʻo e mamahi. Ka naʻa ne ʻilo ai ʻi heʻene mohe ke mālōlō. Ka ʻoku ʻafio ʻa Sihova ʻi he potu ko ia. ʻOku ʻikai ko ha potu kehe. ʻI hono loto fale, he naʻe ʻakapiki ai pongipongi mo e efiafi ʻoku fai ʻene lotu ki he ʻOtua. ʻIkai ko ha potu kehe ia, ka ko e Pēteli ʻoku fale ai e ʻOtua. Pea ko e matapā ia ki he moʻui tangata. Naʻa ne mohe ʻi taimi, pea mo hono faingataʻa mo e fakangatangata. Ka kuo ofo hake ʻi ʻitāniti ʻo feohi mai pē mo e ʻOtua. ʻAmusia. ʻAmusia ko e Sani. Naʻe teuteu ʻo hala fononga. Naʻe kumi mai he ʻOtua kiate koe, pea naʻa ke talitali lelei ia. Fakafetaʻi, fāmili. Kamata ke pehē ʻetau haʻu fononga kitautolu ʻi he ngaahi taimi ko eni, ke tau mateuteu ʻi he taimi ʻe ʻi ai ke tau feʻiloaki ai mo e ʻOtua. Ko e taha e ngaahi fale hūfanga ʻoku ʻiloa he hisitōlia ʻa Tonga ko e fale ʻo Vave, meaʻi pē he tokolahi. Talanoa ko eni, ka ko kinautolu naʻe ʻikai lava ke maluʻi ʻenau moʻui, naʻa nau moʻui ki he fale ʻo Vave. Naʻa nau moʻui kia Vave, pea mo hono fale. Ko e hūfanga mo malu mo hono tauhi, pea naʻe ʻai ki ai e lea, fale teʻeki tutulu. ʻI he ʻaho ni, kuo hiki ʻa e faʻē ka ko e kui, faʻē fita ko e tokoua pea mo e tuofefine. Ko eni mei he fāmili, mei he fefine akonaki ʻa e siasi, kuo hiki mei hono fale kelekele, ʻa ia ʻoku tutulu mo fepālekina ʻe he faingataʻaʻia, fepālekina ʻe he ngaahi matangi ʻo e moʻui, ki he fale hūfanga ʻo e ʻOtua, ko e fale hūfanga ʻoku teʻeki tutulu. ʻI he ʻaho ni, ʻoku ʻikai ke ʻi hē ʻi moana ʻa Tiulipe Sanisaite, ngalongalo ʻa Vavaʻu Pulu Helu, ka kuo ne taulanga ki he fonua lelei, kuo teu maʻa kitautolu ʻe he ʻOtua. ʻIo, ko e ʻaho ni ia kuo hiki atu ʻa Tiulipe Sanisaite ʻo ʻaloua mo e ʻEiki ʻo lau ʻitāniti. Tiulipe Sanisaite, mālō muʻa hoʻo fai fatongia lelei mo ʻosi kia velenga ki he fonua, ki he siasi pea mo e fāmili. Kuo ke lavaʻi ʻa e fakapuepue pea kuo ke tau ʻa e tau lelei ʻo e tui. Folau ā pea mo e nonga ʻa e ʻEiki. Ki he fahu pea mo e ʻulumotuʻa, ki he fānau pea mo e fānau paea, Faifekau ʻAlaʻuna, Fana, Kafiona, pehē kia Lavinia. Pehē kia Fisiʻi, Fapiola, pehē siʻi Lavinia, fakamakapuna, fakamakapuna ua. ʻOku ʻikai ke ʻi vahaʻa fononga, ʻi vahaʻa fononga ʻa Sanisaite ia. Kuo ne mātā ia fale ʻo e ʻOtua. Tau ʻona hono leʻo ē, tuku hoʻomo puke au. Tuku hoʻomo puke au. He ʻoku ne taʻalo mai mo e kau ʻāngelo ke u haʻu. Ka ʻoku ʻikai ko hotau ʻapi eni. Ko langi. Ko langi hotau ʻapi maʻu. ʻEiki ke māʻolunga ai pē hoʻo mafi. Ke mau hiva ai fakamālō pea mo e fakafetaʻi. ʻOfa lahi atu ki he faifekau ʻAlauna, Fiona Fana, Lavinia Fabiola pea mo Fisiʻi, fakamakapuna. ʻA e fahu mo e ʻulumotuʻa mo e fāmili, kāinga mo e siasi. Tolonu ki he efiafi ni. Tauange mo e ʻEiki ʻoku ne ʻaʻana e nonga mo e fiemālie mo e foaki ʻa e melino kiate kimoutolu. ʻOku ʻikai ko ha potu kehe eni, ka ko e fale ʻo e ʻOtua. ʻIo ko e matapā eni ʻo langi. Tau ofo ʻi he fale hūfanga, ka ko e fale ʻo e ʻOtua. ʻĒmeni. Himi hono ua ʻe tau toe hiva ai. 388 e himi, 388. ʻE ta lava he fonua, he fonua ʻi he kauvai. Nofoʻanga he ʻOtua mo e kau ʻāngelo tokolahi. ʻIo te te ʻeveʻeva ʻi he potu monūʻia he kauvai. ʻIo te ta inu he vai ola, tafe mei he taloni ʻo langi. Vai malumalu ʻa Vaiola, hokohoko ʻa e ʻakau. Fua he māhina kotoa, ko e meʻa faitoʻo hono lau. ʻOkosia ʻa Vaiola pea u toki ʻilo ai. ʻOku tauhi ʻa Sihova, ʻe ʻikai masiva ʻe fai. Malanga kuo ngata, tupu pē ʻa monūʻia. Holo ai ʻa loʻimata. Ngalo ai ʻa e ongosia. ʻIo te ta ʻeveʻeva he potu monūʻia ʻi he kauvai. ʻIo te ta inu he vai ola, tafe mei he taloni ʻo langi. e fauniteni ko ē ʻo e lelei kotoa pē. ʻA e ʻAfiona ʻoku kakato ai ʻa e nāunau kotoa pē, kotoa pē hoʻo fakatupu. Pea ko koe ʻa e ʻOtua, ʻa faifai ange kuo mau tuku koe. ʻIkai toe ʻi ai ha ʻOtua ʻi he ʻunivēsi ʻoku mau ʻi ai. Ngata mei he ʻOtua ʻa e ʻAfiona. ʻOku talamai ka ʻosi mo ʻauha e ngaahi kuonga kotoa pē, talu mei he kamataʻanga ʻo aʻu mai ki he taimi ni. Pea aʻu atu ki ʻitāniti. ʻE kei ʻOtua pē ʻa e ʻAfiona. ʻOtua, ʻoku mau fakafetaʻi atu he houa ko eni. Mālō e tauhi mo e fakakoloa. Moʻoni e talaloto ʻa e punake, monū ē ka ko ha monū ʻe mamaʻo ʻa e ʻAfiona. Kau he mau meʻa kotoa pē, pea ke tali ʻemau lotu. Mau fakafetaʻi atu ai ʻOtua he efiafi. ʻOtua, fakamolemole. Mau kau fakataha he efiafi ni ʻOtua ko e hui ko e kaunanga ko ē. Siʻi faʻē ko ē ʻoku mole atu meiate kimautolu. ʻOku mau ʻilo pē ʻOtua ʻoku ʻikai ko homau ʻapi eni. Talamai pē ko ʻemau nofo tutuku pē. ʻI ai pē ʻaho ʻe fai mai ui ʻa e ʻAfiona. Ko e meʻa ʻOtua ʻoku mau fakaʻamu ki ai ke mau mateuteu. ʻAho ni ʻOtua ʻoku mau siʻi māvae pea mo e faʻē ko ē. ʻOku mau fakafetaʻi atu ʻOtua. Mau fakamālō atu hoʻo fai tuʻutuʻuni ke ne hoko mai ki he māmani ko eni. Mau fakamālō atu ʻOtua hoʻo fai tuʻutuʻuni ke ne maʻu hoa mo maʻu fāmili. Mau fakamālō atu hoʻo fai tuʻutuʻuni. ʻO ʻomi ʻa e kiʻi taimi ke mau kau fakataha. He fuʻu taʻu lahi. Taʻu eni 92. ʻEmau fononga mai mo e faʻē. ʻOtua, ʻoku ʻafio mai mo e ngaahi lea ʻe feʻunga. ʻE taau ke fai atu ʻemau fakamālō ki he ʻAfiona. ʻOku mau lotu pē ʻAfiona, ʻOtua, fakamolemole. Tokoni mai kiate kimautolu. Maʻu ivi mo mālohi, mo ha nonga mo ha fiemālie ʻOtua. Ko siʻi fānau paea. ʻOtua, ʻoku mau lotu atu ke fai tāpuekina kinautolu. Ko e fahu ē kau mai ʻulumotuʻa mo e fua e fatongia. Fakamolemole ʻOtua. Ke ka pea faingataʻa no nima mafimafi. Tuku pē ʻOtua ke mau kau fakataha. Mau lotu pē ke hoko ʻemau kau fakataha, ko e meʻa ke ne pātolo ki ai ʻemau moʻui. Ke mau teuteu atu ki he ʻaho te ke foki mai ai. Ke mau lotu ʻOtua ki he ʻaho te ke foki mai ai, ke mau piki nima fakataha ke mau tali ʻa e ʻAfiona. Fai tāpuekina e pōpoaki ʻo e efiafi ko ē. Fakalototoʻa kiate kimautolu. Mau teuteu atu ʻOtua ki he ʻaho. Mau teuteu atu ki he ʻapi naʻa ke palōmesi mai kiate kimautolu. Te ke ʻalu ʻo teuteu maʻa kimautolu. Pea te ke foki mai ki he ʻapi kimautolu. ʻOtua, mau fakaʻamu ke mau kau fakataha he ʻapi ko ia. Tokoni mai ʻOtua kiate kimautolu. Fai mau lotu atu ke fai tāpuekina e tangataʻeiki faifekau, Tēvita. Sinau kau mai siʻi kau faifekau mau kau fakataha ai. Siʻi ngaahi faʻē ʻOtua mau kau fakataha ai. Kau mai siʻi fāmili mo e kāinga ʻofa mau kau fakataha ai. Fai e fakamāvae pea mo e faʻē ko eni. Mau lotu atu ʻOtua ke fai tāpuekina kinautolu. Mau lotu atu ʻOtua, ko e toe hapai hake pē siʻi fānau ki he ʻAfiona. Faifekau Alauna, kau mai Fana, mo siʻi fanga tuofāfine, mo e fānau, mo e fanga mokopuna. ʻOtua, mau lotu atu. Fai tāpuekina kinautolu. Ko e Laumālie ʻOtua ke tataki kinautolu. Ke tuku he ke nau ʻilo pē ʻAfiona, ʻoku haʻu mai lelei mo e tāpuaki kotoa. Fai tāpuekina kimautolu he efiafi ni, mau fakamolemole atu. Fai ai siʻamau tōnounou mo mau fehālaaki fonongaʻanga moʻui ko eni. ʻOtua, mau fakamolemole atu. Ke tokoni mai pea tau kau mo koe ʻOtua. Haʻi fāʻūtaha kimautolu ʻaki hoʻo ʻofa mo hoʻo melino. Ke tuku ke mau nofo maʻu pē kiate koe he taimi kotoa pē mau. Fakamolemole ʻaki kimautolu ʻOtua he efiafi ko eni. Pea pehē te mau fiemālie ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 20. Koeʻuhi ko ʻetau taimi, tau hiva pē kupu ʻe ua, pea tau fakaʻosi lotu. 530, ʻOiauē ʻa e monūʻia taha ʻoku ʻilo ē. ʻIo. Ko ʻene hia kotoa pē kuo fakamolemole. Moʻoni. ʻIkai ke lata ia he nofo ʻi māmani. Moʻoni. Kae tangi hono ʻatamai ko langi hoku ʻapi. Veesi fakaʻosi, ʻA, ko e hā ha meʻa ʻi heni ke taʻofi au? Moʻoni. ʻE hangē ʻoku kamu mai ʻa Sīsū ke te haʻu. ʻIo. Mo e kau ʻāngelo na ʻoku nau taʻalo mai. ʻIo. ʻA, tuku hoʻomou puke au. ʻIo. Ke u ʻalu pē ki langi. ʻIo. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ke nofo maʻu pē ʻiate kimautolu pea ʻoua naʻa hili, kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakamolemole atu. ʻAmi muʻa faingamālie. Mo e siasi. Fai ai haʻatau fāmili. Toka pē Sunnyside. Fakalakepa. Ka mau fai atu pē muʻa ʻo lotu. ʻA e siasi. Kaungā tō palau. Maheni. Mai fāmili. Folofola hina. Tau hiva ai. 386 himi. 386. Ka tau ka ongosia ʻi he faʻa ngāue. ʻIo. Manatu ki he langi ʻo kīkītaki pē. Moʻoni. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia. ʻIo. Ko e langi, ko e langi, te tau mālōlō ai. ʻOua ʻe ʻamanaki ki ha mālōlō ē. Ko e potungāue eni. Ko e maama teuteu pē. ʻOua te tau mālōlō ko hotau koloa. Ko e nofo muli eni, ko e kumi ʻapi pē. ʻOua te tau mālōlō neongo e ongosia. ʻOua ke maʻu ʻa e kolo ke lava ʻa e tofiʻa. Ko e mālōlō ia, ko e mālōlō ia. Ko e langi, ko e langi, te tau mālōlō. mai ke lava maʻa kitautolu, fakakakato failotu fakamāvae ʻa e Siasi, pea mo e faʻē fita ko eni, Tiulipe Sanisaite Helu. 46 e ngaahi Saame. Saame 46, ʻoku kau mo kitautolu ʻa e ʻOtua. ʻA ia pehē ni ʻa hono fakalea: Ko e hūfanga ʻa e ʻOtua kiate kitautolu mo ha mālohi. Ko e tokoni ʻi he mamahi mātuʻaki ofi. Ko ia ai, ʻe ʻikai te tau manavahē, neongo ʻe liliu ʻa māmani, pea hiki ʻa e ngaahi moʻunga ki loto tahi. Neongo ʻe ʻuʻulu mo hou hono ngaahi peau na, mo tete ʻa e ngaahi moʻunga ʻi heʻene fakapupula. ʻOku ʻi ai ha vaitafe, pea ko hono ngaahi mangaʻi vai, ʻoku maʻu fiefia ai ʻa e kolo ʻo ʻElohimi. ʻIo, ʻa e potu tapu, ko e nofoʻanga ʻo ʻEliona. ʻOku ʻi kolo ʻa ʻElohimi, ʻe ʻikai faʻa uea. ʻE tokoni ki ai ʻa ʻElohimi ʻo ka ʻaho leva. Naʻe ʻuʻulu ʻa e ngaahi kakai, naʻe hiki ʻa e ngaahi puleʻanga. Naʻa ne ʻai atu hono leʻo, naʻe vai ʻa e fonua. Ko Sihova Sāpaoti ʻoku ʻiate kitaua, ko e ʻOtua ʻo Sēkope ko hota moʻunga. Haʻu ʻo mamata ki he ngaahi ngāue ʻa Sihova, kuo ne fai meʻa fakailifia ʻi he fonua. ʻOku ne lolololo ʻa e ngaahi tau, ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo māmani. ʻOku ne fesiʻi kaufana, mo tuʻutuʻutao, mo tutu saliote ʻi he afi. Mou tuku ʻo ʻilo ko au ʻElohimi. Te u hiliō ʻi he ngaahi kakai, te u hiliō ʻi māmani. Ko Sihova Sāpaoti ʻoku ʻiate kitaua, ko e ʻOtua ʻo Sēkope ko hota moʻunga. ʻĒmeni. Fakatapu ki he ʻafio ʻa e Tolu Taha ʻi he ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. ʻOtua ko e ʻAlo. ʻOtua ko e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOtua ko e Tumutumu, ko e Tamai, kau taha pē. Fakatapu ki he fānau mo e makapuna houʻeiki. Fakatapu kia Hakaihelangi kuo tau he tui, kae ʻumaʻā Puatoka mo Haʻa Matāpule. Fakatapu ki he Tokoni Palesiteni ʻa e Siasi Metotisi ʻo Nuʻusila, ʻEtuini Talakai, ka ko e foha pē foki ʻo e pekia. Fakatapu ki he Faifekau Sea mālōlō, kae ʻumaʻā Haʻa Taulaʻeiki, Haʻa Lotu. Fakatapu ki he fahu ʻoku meʻa, kae ʻumaʻā ʻulumotuʻa. Fakatapu ki he Faifekau ʻAlaʻuna, kae ʻumaʻā Fana, Fiona kae ʻumaʻā Fototehina. Fakatapu kia Kesaia, neongo ʻoku ʻikai ke ʻi heni, kae ʻumaʻā e Fototehina ʻo Sanisaite, Tiulipe Sanisaite Helu, ʻEtina kae ʻumaʻā Mālua. Fakatapu mavahe ki he faʻē fita kuo ne ui kitautolu ki he houa lotu makehe ʻo e pō ko ē. Tiulipe Sonisaite Hele. ʻAmanaki hokosia e taʻu 91, Nōvema. Ka kuo ne tō taua, ʻaho 5 ʻAokosi, 2022. Fakatapu ki he faifekau ako, kae ʻumaʻā e setuata lahi mo e tokoni, kau maʻu lakanga ʻo e Siasi Moʻunga Heamoni, ka ko e Siasi ʻOfaʻanga ʻo e Pekia. Pea pehē ki he siasi hono kātoa. Fakatapu ki he kāinga, ongo kāinga, pea pehē ki he maheni mo e kāinga ʻofa. Mo kimoutolu kotoa pē ʻoku taau ke fakatapua ha ngaahi tuʻunga, ʻoku ou kole fakamolemole atu. Tuku pē ke aʻoaʻo ʻa e fakatapu ni. Pea tuku ke aʻu atu ki tuʻa tatau. ʻAi, ʻatā mo au ke u fakafofongaʻi atu ʻa e Faifekau Sea ʻo e Vahefonua, kae ʻumaʻā e Faifekau Pule ʻo e Vāhenga Ngāue ʻAokalani Manukau. ʻI he fakafāmili, ko e fakamāvae mo e faʻē fita ko eni ʻi he pō ko ē. Tiulipe Sonisaite Hele, ʻe toki fakakakato ʻa e malanga hoʻo faifekau pē ʻi he ʻaho ʻapongipongi, ka ko e Faifekau Sea mālōlō. Ka ko kimautolu eni, mau lava mai he pō ni ke fakafofongaʻi Vahefonua mo e Vāhenga Ngāue ʻi he failotu ʻo e pō ko ē. Tuku pē muʻa ke u hoko atu he kaveinga ʻa e Palesiteni, Tokoni Palesiteni ʻa e Siasi. Hangē pē ko ia ko e lēsoni kuo tau ongona. Saame 46, ko e kau mo e ʻOtua. Ka ʻoku ʻi ai e kiʻi kaveinga kuo fokotuʻu. ʻOua ʻe manavahē, ko Sihova ho hūfangaʻanga. Ko ia ho mālohinga, ko ia ho tokoni ʻoku ofi. Ko e tokoni mātuʻaki. Teʻeki ke fai ha kiʻi poupou fakalaumālie, ʻoku ou fakaʻamu pē ke u fai ha kiʻi manatu melie ki he faʻē ko ē. Ko e taha pē au ia mo e hoa, Peseti Lātū Pukutau. Ko e taha pē he fanganga, he lotoʻā ko ē. ʻOku ʻi ai e tuongaʻane ʻoku ui ko Sioeli Pulu. Ko e manatu ki he faʻē ko eni, ko e taimi naʻa ne kei fefine ai mālohi. Ko e taimi kotoa pē naʻa ne lava ange ai ki Tominioni, ki ha meʻa fakafāmili. Ko e fefine fiefia. Tatau pē mo e ngaahi fototehina. Pea ka maʻu kita ʻe he kau fefine ko eni, fiu fakavetevete. Fiu fakavetevete. Talanoa ki he fāmili. Talanoa ki he ngāue fakalotu. Talanoa ki he ngaahi ngāue vēkeveke foaki he siasi. Pea ʻoku hoko e kau fefine ko eni, neongo ʻoku ʻikai ke ʻi hena ke sai, ʻoku hoko kinautolu ko e fakatupu loto lahi. Loto lahi, fakalotolahi. Mo e poupou ki he ngāue ʻoku fai. Fakatupu fiefia ʻaupito he taimi kotoa pē. Maʻu ai e faingamālie mo e kau fefine. Hoko e ngaahi talanoa ʻoku nau fai, ko e fakalotolahi ki he ngāue. Ka mau ʻomi e ngaahi talanoa ʻo e tupuʻanga mo e ngāue fakalotu ʻa Sioeli Pulu ʻo aʻu mai pē ki he ʻaho ni. Ko e ma fononga mai mo e faifekau ako, Moungaheamoni, heiʻilo pe toe foki mai hoʻomou faifekau ako. Maʻu ia leva ia ʻe Vaine Moʻoni. Ka ko e sipi. Ka ko e sipi ʻa Sanisaite. Tala mai he faifekau ako, ko e faʻē fiefia ʻaupito ʻaupito. ʻOku ne manatu. Ki he taimi taliui ʻi Sepitema. Fiefia maʻu pē ʻa Sanisaite ki ai he taimi ʻoku tā hiva, hiva ʻa e kau fefine. Ka ʻoku faʻa ʻoange maʻu pē ʻe Sanisaite ʻene paʻanga. Ko e faʻē fita. Ko e faʻē mateaki. Vēkeveke. ʻOfa ki he ʻEiki. Tala mai foki he folofola, ʻoku ʻalaha ange ʻaho e pekia he ʻaho hoto fānau. He ko e ʻaho e pekia ʻoku tau fanongo ai ki he ngaahi manatu melie, ngaahi talanoa mālie ʻo e tokotaha ʻoku pekia. Pea ʻoku fakafiefia ia ʻo hangē ko e pō. Ka foki muʻa ki he kaveinga. Ko Sihova, ko ia ho hūfangaʻanga. Ko ia ho mālohinga. Ko e tokoni mātuʻaki lahi. Ko e hūfanga, ko e fehangahangai ia ʻo e ilifiaʻanga. Hangē ko e lau ʻa e palōfita ko Selemaia, ʻoua te ke hoko ko hoku ilifiaʻanga, ko e ʻuhinga kia Sihova, ka ko hoku hūfangaʻanga. Ko hoku hūfangaʻanga koe ʻi he ʻaho ʻo e kovi. Talanoa ki ai e palōfita ko ʻAisea vahe 28. Ko e hūfangaʻanga ʻoku ʻatā pe mavahe meia Sihova, ko e hūfangaʻanga loi. Ka ʻoku ʻi ai ha hūfanga ʻoku mavahe meia Sihova, pe ʻoku ʻatā meia Sihova, ko e hūfangaʻanga loi ia. ʻOku ʻikai malu ai, pea ʻoku ʻikai hao ai ha taha ia. Pea ʻe holo ʻo ʻauhia. Ko e mālohi, ʻi he lau ʻa e poto ko Siope, ko e mālohi mo e mafai ʻoku fou taha pē meia Sihova. Talanoa ki ai e tohi Fakamaau vahe 5 veesi 21. Ko e mālohi, ko e tokoni, mo e langoni mei he taʻehāmai, mei he ʻOtua. Ko e tokoni ko ha taha kuo fetaulaki mo hono mālohinga pea nofo maʻu ai, ʻo ʻikai pē toe hiki. Ka fetaulaki ha taha mo hono mālohinga mo ha taha ʻoku ne ʻilo ko hono mālohinga ai, ʻe ʻikai pē toe hiki ia mei he tokotaha ko ia. Ko e tokoni ko eni ʻoku talanoa ki ai e fatu Saame. Ko e tokoni kāfakafa kuo ʻunu mai ke tokoniʻi ha moʻui kuo maha pe vaivai maha. ʻI he taimi ʻoku ʻi ai ha taha kuo tokoniʻi, pea ko eni ʻene talaloto. Ko Sihova ʻa e tokoni ʻoku mātuʻaki ofi. Ko Sihova ʻa e tokoni ʻoku mātuʻaki ofi. He kuo maʻupu hake ha fuʻu ivi ʻiate ia, pea ne talaki atu ʻa e koloa fungani ko ia, ʻa ia kuo ne aʻusia, pea talaki ʻo ʻiloa. Talaki ki māmani, ko e paletuʻa ʻa Sihova ki ha kau mavahe. Ko e tokoni mātuʻaki ofi ʻi he taimi ʻo e mamahi. ʻOku tau lau foki e pekia, ʻa e mate, ko e fakamasiva ki he fāmili. Ka ʻoku tala mai ʻe he ʻaposetolo ko Paula, ʻikai. ʻOku ʻikai ko e fakamasiva, ka ko e fakakoloa ia ki he ʻOtua, ʻa ia naʻa ne ngaohi ʻa e tokotaha, ʻa e tokotaha kuo pekia. Ko e meʻa ia ʻa e ʻOtua. Ko e fakakoloa ia ki ʻitāniti. Ko e tokotaha ʻoku ne maʻu ʻa e ʻOtua, ko hono hūfanga, ko hono mālohinga, mo hono tokoni. Ka ʻoku tala mai ʻe he fatu Saame, ʻoua ʻe manavahē. ʻOua ʻe manavahē. He ʻoku ʻikai mamaʻo ʻa e ʻOtua. Ko e ʻOtua naʻe tauhi ki ai ʻa e faʻē fita ko eni. Ko e ʻOtua naʻe mātuʻaki ofi pē ia ki heʻene moʻui. Neongo e liliu ʻa māmani, pea hiki ʻa e ngaahi moʻunga ki tahi. Neongo e hoko mai ʻa e mamahi ʻo hangē ko ia ʻoku tau lau he pō ni. Fānau, faifekau ʻAlaʻuni, ka māfana, Fiona mo e Fotohina, ʻikai. Kuo aʻuaʻu ʻa e faʻē ia ko ē. Aʻuaʻu. Tau ongona kuo aʻu ʻa mokopuna ua. Kuo ne aʻusia ʻe ia ʻa ʻitāniti. Ko hono laumālie, kuo aʻu ia ki ʻitāniti. Tau fehuʻi muʻa. Naʻe fēfē e taimi naʻa ne toka ai? Naʻa ne toka pē ʻi mohe. Fēfē e taimi ko ē? Ko ʻeku vahevahe. Tokolahi ʻaupito ʻemau kau toulekeleka ʻi Vaine Moʻoniha. Tokolahi ʻemau kau taʻu 80. Ko ʻemau motuʻa taha, ko ʻemau houʻeiki, ʻElenoa Ngataialupe. Kuo ʻosi hoko hono 91 ʻi Fēpueli. ʻOku ou toutou lava pē ki ai ʻo ʻave ʻene sākalamēniti. Naʻa ku lava ki ai he Sāpate ko ē, ʻa eni kuo ʻosi. Fiefia. Fiefia ʻaupito. Taimi kotoa pē ʻoku ou aʻu atu ai. Ko e taimi kotoa pē ʻoku ou lava atu ʻo ʻaʻahi ki ai, ko hono loto ke ma lau e ngaahi Saame. Kapau ʻoku aʻu e ngaahi Saame ʻo ono pe fitu pe valu, ko hono loto ke ma lau fakataha pē ʻa e ngaahi Saame. Pea ʻosi pea hiki hono nima, haleluia, fakafetaʻi. Pea kapau ʻoku ʻi ai ha fasi ia ʻoku fanongo ki ai e tauʻolunga pea ma tauʻolunga ai. Fakafetaʻi kia Sihova. ʻOku ou tui ko e talaloto ia ʻa e faʻē. ʻI he taimi kotoa pē ʻoku lava atu ai e faifekau, pe ko e sētuata, fakafetaʻi. Ko e hiki pē leʻo ʻo e fakafetaʻi kia Sihova. Ko e tāpuaki, ʻamusia kimoutolu, fānau mo e makapuna. Talanoa ʻa e folofola. Taʻu ʻe 70, taʻu fakafolofola. Ka aʻu ki ha taha, tāpuaki. Ka aʻu ki he 80, kamata mei ai ʻa e fakaongosia e fakatōtōā. ʻOku ou tui pē ʻe talaloto mai e fānau. fakaʻosiʻosi e taimi e moʻui ʻa Samisoni. Ko e fakakoloa. Ko e fakakoloa. ʻIkai ko e hiki pē hano leʻo he fakafetaʻi mo e fakamālō ki hono ʻOtua ʻi he tāpuaki e fuʻu koloa taʻu lōloa ʻene moʻui kuo ne aʻusia. ʻAmusia ʻa kinautolu kuo aʻu ki he taʻu ko ē, pea fai ai e fakatōtōlā. Hiki pē honau leʻo he fakafetaʻi kia Sihova. He ko e tāpuaki. Lahi faufaua ngaahi meʻa ia kuo liliu ʻi māmani. Talanoa e fatu Saame. Kuo feliliuaki e ʻea, tō hake mo tō hifo ʻa e ngaahi meʻa fakaʻekonōmika, fēfē ʻa e ngaahi meʻa fakapolitikale. ʻIkai ʻuhinga hotau ʻulu hūfanga he fakatapu. He lau e totonu ʻa e tangata. Feliliuaki ʻa māmani. Ka ko e fakalotolahi e fatu Saame kiate kitautolu ʻoku tau kei maʻu ʻa e moʻui. Tautolu ʻoku tau kei maʻu ʻa e moʻui. Ko e feohi vāofi mo e ʻOtua. Ko e kau mo e ʻOtua. Ko e malu taha. Ko e hao taha. Kau mo e ʻOtua ko e tāpuaki. ʻOku tokamālie pea faingamālie meʻa kotoa pē ʻi heʻete kau mo e ʻOtua. ʻI heʻete kau mo e ʻOtua. ʻOua ʻe manavahē. ʻOua ʻe tailiili. He ko Sihova ho hūfangaʻanga. Ko ia e makatuʻu fakamoʻuiʻanga. Ko ia e makatuʻu fakamoʻuiʻanga. Ka maluʻaki mai ha ʻao, ʻoua ʻe tuʻatamaki. ʻOua ʻe tuʻatamaki. Kuo pau pē ke faifai pea tō, ko e koto tāpuaki. Ko e koto tāpuaki. ʻAho ko ē. Koto tāpuaki. He kuo aʻuaʻu e faʻē fita ia ko ē. Kuo aʻuaʻu ʻa Samisoni. Fakalotolahi kuo fai he fatu Saame. Ka luluʻi e ngaahi moʻunga, pea liliu ʻa māmani, ʻoua ʻe manavahē. Ko koe ʻoku ke kau mo Sihova. Ko koe ʻoku ke hūfanga kia Sihova. Ko koe ko ho mālohinga Sihova, mo ho tokoni mātuʻaki ofi. ʻOua ʻe manavahē. Ka liliu ʻa māmani. Ka liliu ʻa māmani. Ngaahi ʻaho ko eni fakatuʻutāmaki ʻaupito, ʻaupito. Hoko e faitoʻo konatapu. Ko e meʻa ʻoku liliu ai ʻa māmani. Liliu mo hono kakai. Liliu mo hono toʻu tangata. Fēfē ʻetau fānau? Fēfē ʻetau fānau? Liliu ʻa māmani, liliu e kakai. Fakaʻahovale pē kuo tō mai. Kuo hoko mai ha fonua ia. Pomu e fonua. Hangē ko ʻetau fanongo ki Lūsia mo ʻIukuleini. Liliu ʻa māmani. Liliu mo e kakai. Liliu e lao. Ko koe ʻoku hoko ʻa Sihova ko ho makatuʻu, ko ho hūfangaʻanga, ʻoua ʻe manavahē. Neongo e liliu ʻa māmani mo hono ngaahi leʻo, he ʻoku ofi pē ʻa Sihova. He ʻoku ofi pē ho hūfangaʻanga. Ko ʻElohimi ʻoku talu mei muʻa ʻi muʻa. ʻOku ʻikai pē liliu. ʻOku tuʻu maʻu ʻa ʻElohimi. ʻOku tuʻu maʻu. ʻOku tatau pē ʻa e ʻaneafi. ʻOku tatau pē ʻaho ni ʻa e lolotonga. ʻOku tatau pē mo e kahaʻu. Ko e fakafetaʻi ʻetau maʻu ʻa Sihova. ʻEtau maʻu ʻa e ʻOtua ko hotau hūfangaʻanga. He ʻoku ʻikai pē liliu ia ʻi ha taimi mo ha taimi. ʻOku ne tuʻu maʻu ʻi he taimi kotoa pē. ʻOku ʻikai pē ha tokoni ʻa e ʻOtua ʻe tōmui. ʻOku ʻikai pē ha tokoni ʻa e ʻOtua ia ʻoku tōmui. ʻOku taimi totonu maʻu ai pē. ʻOku taimi totonu maʻu ai pē. ʻO hangē ko ia, ko e pō ni. Ko e taimi pē eni ia naʻe tuʻutuʻuni ai ʻe Sihova ke ne maʻu ʻa e faʻē ko ē. Ko e taimi pē eni ia kuo tuʻutuʻuni ai ʻe Sihova ke ne maʻu ʻene fakatupu ʻa Sanisaiti. ʻOku ʻikai pē tōmui ia ha taimi. ʻOku taimi totonu maʻu pē ʻa e ʻOtua ʻi he taimi kotoa pē, kotoa pē. Fēfē talanoa ki he kiʻi fāmili ʻi Pētani, kia Lāsalosi, Maʻata mo Mele? Kiʻi fāmili naʻe lata ai ʻa Sīsū. Taimi naʻe fokoutua ʻa Lāsalosi, fakaʻamu ʻe Maʻata mo Mele ke ʻi ai ʻa Sīsū ke fakamoʻui hona tuongaʻane. ʻOsi ʻafioʻi pē ʻe Sīsū. Toki lava atu pē ʻa Sīsū pē ia heʻene taimi pē ʻaʻana. ʻO aʻu pē kia Lāsalosi, tanu. He taimi ko ē naʻe hoko mai ai ʻa Sīsū, ko ʻene lea ʻa Maʻata, Sīsū, ko e ʻaho fā mālō eni ia hono tanu ʻa Lāsalosi. Talamai ʻe Sīsū, Maʻata, ʻoua. ʻOua. Ko e meʻa kuo hoko, kuo hoko. Kuo hoko eni ke hā ai e māfimafi ʻo e ʻOtua. Hoko eni ke hā ai e lāngilangi mo e māfimafi ʻo e ʻOtua. ʻIkai ke tōmui mai, naʻe ʻikai ke tōmui mai ʻa Sīsū. Naʻe ʻai pē ia ke pehē. Ke tanu ʻa Lāsalosi ʻaho fā, pea toki hoko mai. Maʻata, tui! Tui! Tui. ʻOku māfeia he ʻOtua ʻa e meʻa kotoa pē. Kuo ʻoange he ʻOtua kia Sīsū e mafai kotoa pē, kotoa pē. Ke fakamoʻui mahaki, ke fokotuʻu ʻa e pekia. ʻO hangē ko e talanoa kia Lāsalosi. Tui pē. Māfeia he ʻOtua e meʻa kotoa pē. ʻOku ʻikai ko e mālohi, fāmili, ko e kāinga, ko e siasi. ʻOku ʻikai ko e mālohi ʻa ia ʻoku kaila mo poletau. Ko e meʻa ʻoku talamai ʻe Fatusala. ʻOku ʻikai ko e mālohi ʻa ia ʻoku kaila mo poletau. Ka ko e tokotaha ʻoku teki mo manavahē ki ai ʻa e fonua. Ko e tokotaha ʻoku teki mo manavahē ki ai ʻa e fonua. Ko hai ʻoku teki ki ai? ʻOku tonu ke teki ki ai mo manavahē ki ai e kakai kotoa pē ʻo māmani. ʻIkai ko Sihova. ʻOku ʻikai ko Kolaiate ia. ʻA e fuʻu saianiti naʻe teunga kakato tau. Kiʻi Tēvita, ko e fuʻu sengai, foʻi sengai pē ʻe taha, foʻi maka ʻe taha, tō fuʻu foha atu. Kolaiate hūfanga he fakataha. ʻOku ʻikai ko Kolaiate. ʻOku ʻikai ko e tangata. Pe ko e taha ʻoku ivi lahi mo poto mo mālohi. ʻOku ʻikai ko ia ʻa e mālohi ʻoku talanoa ki ai e Fatusala. Ka ko Sihova. Ko Sihova ʻo e kau tau. Ko Sihova mohu hosite. Talamai ke ʻoua te tau falala tangata. Ka tau falala kia Sihova. He ko e tangata mo hono poto, mo hono ivi, mo e meʻa ʻoku ne langa, ko e koto vaipalo pē. Ko Sihova. Ko Sihova e mālohi. Pea ʻoku ʻikai ke ueʻingofua ia. Pea ʻoku ʻikai ke vete vave. ʻOku tuʻu maʻu taʻengata. Ko Sihova Sāpaoti ʻoku ʻiate kitaua. Talanoa e fatu Saame ki he kolo. Ki he kolo ʻo e ʻOtua. Pea ʻoku tafe mei he vaitafe ko ia ha ngaahi mangaʻi vai. Ko Selusalema Foʻou. Ko ia e kolo naʻe fai ki ai e feinga ʻa e faʻē fita ko ē. Ko ʻetau tui kuo ne aʻu ki ai. He kuo aʻu ki ai hono laumālie. Ko e taimi pē ʻo e mate kuo mavahe e laumālie mei he sino. Pea ko ia ko ē naʻa ne teuteu hangē ko e tokoni naʻe fai ʻe he tokoni palesiteni. Ko ia naʻe mateuteu, mahino ʻaupito, ʻaupito pē fitu ʻalu ki ai hono laumālie. Ka ko ia naʻe ʻikai, ʻoku ke meaʻi pē. Ko ʻetau fakaʻamu, ko kitautolu ʻa e kau lotu. Ko kitautolu ʻoku tui ki he ʻOtua moʻui. Ka hoko e ʻaho pehē, hao ko hotau laumālie. Hao ki he ʻOtua mo hono puleʻanga. Ko e talanoa ʻa e uaifi fita ʻi he Palōvepi vahe 31. Talanoa ai ki he fefine naʻe ʻikai ke manavahē ia ki ha meʻa. ʻA e uaifi fita. Naʻe ʻikai ke manavahē ia ki he sinou. Naʻe ʻikai ke manavahē ia ki he poʻuli. He ko ia naʻa ne fua e kavenga ʻa e fāmili. Talamai he tohi ʻa e poto, falala ki ai hono husepāniti. Naʻe ʻiloa hono husepāniti he kolo. He naʻe ʻikai fakapikopiko. Naʻe ngāue hono ongo nima. Naʻa ne mātuʻaki fakapapauʻi ʻoku mākona e fāmili mo māfana. Naʻe tokanga. Naʻe tokanga ki hono kiʻi fāmili. Pea talamai naʻe ʻikai pē mate ʻene māmā ʻaʻana ʻi ha pō. Fēfē kau fefine ʻi he Fuakava Motuʻa? ʻA ʻEseta. Naʻe tutui atu pē ki he tuʻi ʻAhasivela. Koeʻuhi ko e ngāue kovi naʻe palani mo fakatuʻutuʻu ʻe Hāmani kovi, ko e talanoa ia ʻa e folofola, ke fakaʻauha e kakai Siu. Ka naʻe ʻilo ki ai ʻe Motekiai, ʻa e tamai naʻa ne ohi ʻa ʻEseta. Feinga ki he tuʻi ke fakahaofi e kakai Siu. Ko e fefine, pe ko e kuini, naʻe ʻikai pē manavahē. Naʻa ne tutui atu ke aʻu ki he tuʻi ʻo tala ki ai hono fononga ke fakahaofi e kakai Siu. He kuo palani ʻa Hāmani ke fakaʻauha. Naʻe lava. Fēfē ʻa Lute? Naʻa ne muimui ki he ʻOtua ne ʻomai. He naʻa ne ʻilo ko e ʻOtua moʻui ʻa e ʻOtua ne ʻomai. Ko e tupuʻanga, ko e tupuʻanga ia holoitounga mei ai, tukufakaholo, ko hotau Fakamoʻui ʻia Sīsū Kalaisi. Kiate au ko e faʻē fita kuo toka. Ko e faʻē naʻe ʻikai manavahē ki ha meʻa. Ko e faʻē naʻe ʻikai ke tailiili ki ha faʻahinga meʻa. Koeʻuhi ko hono fāmili. Koeʻuhi ko e siasi mo e lotu naʻe kau ki ai. Hangē ko e vahevahe ʻa e faifekau ako. Fiefia. Vēkeveke foaki ki he siasi. ʻIkai ke mamaeʻi ha faʻahinga meʻa. Foaki. Fie foaki ki he siasi. Ko e fānau, kāinga, mo e fāmili, mo e siasi kiate kitautolu. Tau hūfanga atu ki he ʻOtua. Tau hūfanga atu ki he ʻOtua. Ka hoko e mamahi ʻo hangē ko ia ʻoku tau lau, talamai ʻe ʻikai te tau manavahē. He naʻe pau ʻa ʻene moʻui. Naʻe pau. Pea pau mo kitautolu ʻoku tau falala kia Sihova, ko e makatuʻu fakamoʻuiʻanga. Ko ia hota paletuʻa. Kaveinga e siasi he māhina ko ē, ʻIlo ʻOtua e Fakafiemālie. ʻIlo ʻOtua e Fakafiemālie. Ko e ʻOtua ʻoku tau tauhi ki ai, ʻoku hoko ko hotau fakafiemālie. ʻOku hoko ko hotau fakanonga ʻi he taimi ʻo e mamahi. ʻAisea, vahe 41 veesi 10. ʻOua ʻe manavahē, he ko Sihova ko ho ʻOtua. ʻOua ʻe kilokilo holo, he ko Sihova ʻa e tokoni ofi. Ko Sihova ʻa e tokoni ofi ʻi he ʻaho ʻo e mamahi. Ko e tokoni ʻoku mātuʻaki ofi. Ko e tokoni ʻoku mātuʻaki ofi. Kāinga, ʻoua te tau manavahē. Pau e hala ia ʻe fai e fita ko ē. Pau ʻaupito, ʻaupito. Ko koe ena mo au ke tau tokanga ki ai. Ko Sihova hotau hūfangaʻanga. Ko Sihova hotau mālohinga. Ko ia hotau tokoni mātuʻaki ofi. ʻI he huafa ʻo e Tamai mo e ʻAlo mo e Laumālie Māʻoniʻoni. 512 himi, meʻa pē ʻi lalo, 512, ke tau hiva. ʻAma ʻo e makatuʻu, tuku ke hūfanga atu. Kae tolona e tautea, faitoʻo hoku fuʻu lavea. Mei he vai mo e taʻataʻa, tafe mei ho vakavaka. Ka ne lahi e tangi, ka ne fai ha ngāue lahi, taʻeʻaonga ai pē ia ke huhuʻi ʻeku hia. ʻIkai haku meʻa ʻe maʻu, piki pē ki ho ʻakau. Veesi fakaʻosi. ʻI he fai fononga ai ʻi he mohe ʻo e mate, kau ka hake mei faʻitoka, puna ki he taʻe. ʻAma ʻo e makatuʻu, tuku ke hūfanga. ʻEiki, ko koe homau nofoʻanga. ʻI he toʻutangata mo e toʻutangata. Teʻeki fakatupu ʻa e ngaahi moʻunga, pe fanauʻi ʻa māmani mo e fonua. ʻIo, talu mei muʻa lauikuonga, ko e ʻOtua pē ʻa e ʻAfio. ʻOku ke fakafoki ki he fua e tangata meʻa vaivai. Pea ke pehē, Hako ʻAtama, foki mai. Ko e ʻaho e foki ki ʻapi. Ka ko e meʻa pē ʻa Hoʻo ʻAfio. Mau fakafetaʻi fiefia ʻi he houa ko eni. Ko e uki kimautolu ʻe Tiulipe Sanisaite Helu ke mau fakahoko e lotu makehe. Koeʻuhi pē ko e fakahekeheka ʻoku fai he siasi. Maʻana, ka ko e kaunanga ʻa e ʻAfio. Ko e faʻē, ko e kui. Ko e fefine akonaki ʻa e siasi, ʻofa ʻOtua. Vēkeveke foaki. Tauhi hono lakanga. Falala ʻOtua. Naʻe hoko pē koe Sihova ko hono hūfangaʻanga. Naʻe hoko pē koe ko hono mālohinga. Ko hono tokoni mātuʻaki ʻofa. Pea neongo e ngaahi meʻa kehekehe liliu ʻa māmani, ka naʻe tuʻu maʻu pē. Tuʻu maʻu pē ʻene falala ʻiate koe Sihova. He naʻa ne ʻiloʻi ʻoku ʻi ai e ʻaho pehē. Naʻa ne tauhi kiate koe. Naʻa ne talaloto ko Sihova pē hono tauhi, ʻe ʻikai masiva ha meʻa. ʻIkai masiva ha meʻa he taimi. He naʻa ke teuteu pē ʻa e tēpile fonu mahuahua e ngaahi lelei kotoa pē. E ngaahi monū mo e ngaahi tāpuaki ʻo e moʻui. ʻI he loto fale, ʻa e fānau mo e makapuna. ʻA e siasi naʻe kau ki ai. Naʻa ke teuteuʻi pē ʻa e tēpile. Fonu mahuahua e ipu. ʻA e ipu e fakamoʻui. Naʻe tafe ia ʻo koloaʻia ai ʻa ʻene fānau. Koloaʻia ai hono ngaahi makapuna. Monūʻia ai e siasi mo e fonua foki. Mau fakafetaʻi ki Hoʻo ʻAfio. Naʻe ʻi ai ha faʻē pehē. Ko e monūʻiaʻanga. ʻO ʻikai ngata pē he fāmili, ka naʻe lava e siasi. Lave ai foki ʻa e fonua. Mau fakamālō kiate koe. Ko e koloa ki he tokoni palesiteni. Ko e koloa ki he faifekau ʻAlaʻuna, Kamafana, Fiona Kamaefototehina. Ko e koloa ki he faifekau. Kae ʻumaʻā e ongo sētuata mo e siasi ʻo Moʻunga Heamoni. Mau fakamālō ai kiate koe. Mau fanongo ki he hisitōlia mo e ongoongo ʻo e faʻē ko ē. Fakalotolahi. Fakatupu fiefia. Fakatupu fiefia kiate kimautolu ʻoku fai atu ʻa e fononga mo e ngāue. Koeʻuhi naʻa ne tuku mai ha sīpinga. Ha sīpinga moʻui ki he fāmili mo e siasi. Ko eni ʻa e folofola kuo mau fanongo ki ai. Fakalotolahiʻi kimautolu, ʻoua muʻa te mau teki. ʻOua te mau ilifia pe manavahē ka hoko mai ha ngaahi faingataʻa. ʻA e liliu e meʻa kotoa pē. Tala mai ko koe ʻa Sihova ʻoku ke tuʻu maʻu pē koe ia. Hangē ko e talanoa e folofola, ko e ʻOtua ʻoku tatau ai pē ʻaneafi, tatau pē he lolotonga, ʻio ʻe kahaʻu na foki. Fakafetaʻi ʻEiki. Mau fiefia ke fakafetaʻi ko ʻemau maʻu ʻa e ʻOtua pehē. ʻA e ʻOtua ʻoku moʻui, ʻOtua ʻoku moʻoni. Mau ʻilo ko e ʻOtua ʻe fakafiemālie he taimi ʻo e faingataʻa mo e mamahi. Mau fakamālō ai ki ho ʻAfio. Ko e ʻOtua ʻoku mau hapai atu ki ho ʻAfio ʻa e fānau mo e makapuna. Mau lotu pea kole fakafiemālie ko ia ʻe ʻAfio. ʻA ia ʻoku ke palōmesi ʻaki mai. ʻOua ʻe manavahē. ʻOua ʻe kilokilo holo. He ko koe Sihova ʻe tokoni ʻoku mātuʻaki ofi. ʻOku ʻikai te ke mamaʻo. ʻOku ke ofi pē. Ke ofi ʻo tokoni. ʻOku ke ofi ʻo fakafiemālie. ʻOku mau lotu pehē ʻOtua ki he toenga ʻo e fāmili. Kāinga mo e maheni. ʻA e faifekau, ongo sētuata mo e siasi. Mau kole ki he ʻAfiona. Kuo ke toʻo atu ʻa e koloa. ʻA e koloa mahuʻinga. Fēfē kimautolu eni. ʻOku mau kei maʻu ʻa e moʻui. Ko eni homau fakatokanga, mau mateuteu pē he taimi kotoa pē. ʻOku ʻikai te mau ʻilo e taimi ʻe hoko mai ai ʻa e ʻAfiona. Ka hoko mai, ʻoku mau tali fiemālie. ʻO hangē ko ia ʻoku mau ongoʻi he pō ko eni. ʻOku ne toka ʻi he fiemālie. ʻOku ne toka ʻi he nonga. ʻOku ne toka ʻi he ʻofa ʻa e ʻAfiona. ʻOku mau lotu ki ho ʻAfio koeʻuhi ko hoʻo sevāniti, hoʻo faifekau, faifekau sea mālōlō mo e teu ʻo e fakahekeheka ʻi he ʻaho ʻapongipongi. ʻA e folofola. Folofola kuo ke teu ʻi hono laumālie. Ke tokoniʻi ʻaki e fānau. Tokoniʻi ʻaki e ngaahi makapuna. ʻA e fahu mo e ʻulumotuʻa. ʻA e fāmili mo e siasi. Hoko e folofola kuo ke teu ʻi hono laumālie ke ʻinasi ai, ke mau ʻinasi ai he ʻaho ʻapongipongi. Ko e fakanonga mo e fakafiemālie. ʻEiki tāpuaki, tāpuaki mai e feohiʻanga ni. Mau kole ki he ʻAfiona hoko mai ʻo fakamalumalu. ʻO ʻofakiʻi pea ʻafio tuʻu maʻu ho laumālie ʻiate kimautolu kotoa. Ke mau ʻilo. Ke mau ʻilo fakapapau. ʻOku ʻikai te ke mamaʻo. ʻOku ke ofi pē ʻiate kimautolu. Mau fakafetaʻi ai ki ho ʻAfio. Ko ena e fototehina siʻi Kesaia. Kae ʻumaʻā ʻEtina mo Mālua. Mo e fāmili hono kātoa ʻoku mau lotu ke nonga mo e kelesi fakafiemālie ʻa e ʻAfiona. Fakapulupulu ʻaki kinautolu. ʻA e toenga ʻo e feohiʻanga ʻo e pō ko eni. Mau kole pē ki he Laumālie ʻo e ʻAfiona ke ke kei ʻafio ʻiate kimautolu. Ka ʻi ai hamau mātuku ʻe ʻOtua, ʻave hao kimautolu ki homau ngaahi nofoʻanga. ʻOua muʻa ʻe ʻi ai ha fakatuʻutāmaki telia naʻa fakaangaʻi ʻa e feohi mo e lotu ʻoku mau fai. ʻOtua Māfimafi, tuku pē ke ʻoʻou, ʻoʻou tokotaha pē ʻa e lāngilangi mo e kolōlia ʻo taʻengata pea taʻengata. Ko e lotu ia mo e kole he huafa ʻo ho ʻAlo Sīsū Kalaisi, ko ia pē homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. mai kimoutolu ʻe Sihova mo ne tauhiʻi. Ke fakaulo mai ʻe Sihova hono fofonga kiate kimoutolu mo ʻene ʻaloʻofa. Ke ngaahi fofonga mai ʻa Sihova kiate kimoutolu mo ʻene ʻātua ʻa e melino. Pea ko e kelesi ʻa hotau ʻEiki mo e ʻofa ʻa e ʻOtua, Laumālie Māʻoniʻoni, ʻiate kitautolu hono kotoa pē, ʻo na hili kae fai pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Tapu ki he ʻAfio ʻe Taʻehāmai, tau lotu lolotonga. Pea ʻoku ou kole ke u ngāueʻaki muʻa ngaahi tala fakatapu kakato ʻo e lotu mo e fonua, ne fai ʻe he Tokoni Palesiteni, ʻumaʻā e Faifekau Vaine Moʻonia, kau hao atu ai ke fakakakato e fatongia e pō ni, ko e fai ha fakamālō. Ko e fāmili ko eni, nau senitā he funga Houmatetefa, Fakakai. Pea ka lau e kau, ko e fāmili eni naʻe tuʻumālie, pe ako lelei, ka ko e fakalea pē taha ki he fāmili ni ko e fāmili moʻui fuoloa. Pea kapau ko ia, ko ʻetau lotu ki he ʻOtua ko e foʻi poini ʻuluaki pē taha ke tau moʻui fuoloa. Nau aʻu ā. Pea ʻoku kau e fāmili ni ʻi he lahi ai ʻa e kau faifekau ʻoku tau ʻi heni he pō ni. Ko e ui kitautolu ʻe Tiulipe, Sanisaite, ke tau fakatahataha mai, pea ko ia ʻa e foʻi fetuʻu hopo mei he pupunga fetuʻu naʻe toko valu. Ko e fika nima eni kuo mapaki he pō ni. Toe tolu. Ka te nau aʻu kotoa pē ki he taʻu fakapōnasi lahi ko ia hangē naʻe lave ki ai e Faifekau Vaine Moʻonia. Te nau ʻalu kotoa pē ki he 80 fai ki ʻolunga. Fakamoʻoni ai, neongo ko e fāmili masiva, ka ko e fāmili ʻoku moʻui fuoloa. ʻOku ou fakamālō lahi atu ʻe kau faifekau, kae ke puli kia moutolu ʻa e failotu fakaava, ko e tama ia ʻa e pekia, ka ko e tokoni palesiteni. Naʻe tokoni ki ai ʻa e faifekau mei ʻAhofitu, ko e tama pē ʻa e pekia. He pehē pē homau fāmili. Kapau ka ʻalu ʻo vali ki ha fāmili ha siasi, te toki ʻalu mai siasi ʻAhofitu, ko e pea faifekau ai pē. ʻO mau pehē pē ko e anga ia ko e fononga fili. Fakamālō atu e faifekau sea mālōlō, ka ko e faifekau tauhi ia ʻa e pekia. ʻUmaʻā e faifekau Vaine Moʻonia, ko e faifekau Vaine Moʻonia, naʻe tangai fala, ko e uitou ki he taha ia homau fāmili mei Homatetefa. Fāmili tokolahi, pea tokolahi mei he kau faifekau. ʻI he koloa folofola, kuo mou tuku he pō ni. Fakamāʻopoʻopo pē he meʻa pē taha hangē ko e lave ko ē ʻa e faifekau Vaine Moʻonia. ʻOua te tau manavahē. Neongo ko hotau fili fakamui ʻa e mate, kae pō ni ko hotau kaumeʻa mamae. Ko e pō ko eni ʻoku mou meʻa mai ki heʻetau toʻu ngāue, ko au e pō ni, ka ko koe ʻapongipongi. Fakamālō lahi atu, ʻikai ke u maʻu ha lea feʻunga ke fai ha fakamālō ki he kau faifekau, pehē ki he tokoni palesiteni, pehē ki he fahu, pehē ki he siasi ko eni ʻo Moʻunga Heamoni, pea mo e maheni, pea mo e fāmili, kaungā pilikimi kotoa. Kuo tuku homou moʻua ke mou nofo fakafiemālie he momoko, ka mou lava mai ke tau fakaʻapaʻapa ki he faʻē fita ko eni, hangē ko e lave ʻa e failotu fakaʻosi. Pea ʻoku ou fakamālō atu, neongo ʻoku ʻikai ke u maʻu ha lea feʻunga ke fakaʻesia ʻaki haʻaku fakamālō, kae tuku ki he ʻOtua ke ne toki fakakakato. Ka fakaʻamu atu muʻa ʻa e kiʻi tuʻutuʻuni ko eni ki ʻapongipongi, ko e hiva ʻoku ʻaʻaho ai ʻa e meʻa fakaʻeiki pē ʻi heni pē. Mou meaʻi foki ʻoku kei tātāpuni hotau ngaahi falelotu, pea fai kotoa pē ia heni. Mei he 9 ki he 1. Ka ko e 9 ki he 11, ko e fāmili ia, mo e taha pē ʻoku ʻatā. Pea ko e 11, ko e taimi ia ʻe pule leva e faifekau tauhi ki hono malangaʻi, pea ne toki fakahoko atu e feituʻu te tau ʻalu ki ai. He kiʻi lea kapau ʻikai ke maʻu sia ʻe he motuʻa taʻeʻiloa ko eni ʻa e fakamālō, hūfanga he lotu lelei ʻa e faʻē ko eni ʻoku toka he pō ni. Ko e fakaʻosi, ʻoku ʻi tuʻa pē fanga mokopuna, nau tali mai kimoutolu he keiki ʻoku taha pē, tau fou atu ai, pea tau toki ʻalu. Pē kiʻi lea, pea mo e fakamālō, tuʻa ʻofa, mālō. Toe kuata ki he 9 tau ʻi tuʻa. Ko e toe kuata ki he 9 tau ʻi tuʻa. Ko e tala, ke tala. Ko ʻeku faingamālie ke ke feʻiloaki he pō ni, koeʻuhi ko e 9 pē ko ʻetau ʻosi ia ki tuʻa. Ka kapau tōmui kia koe, pō ni, ko ʻauhu, ʻe fai leva ʻū meʻa ko ē mo ha manatu melie pea tuku tuʻu ange faifekau. Mālō. ke ʻiloa atu. ʻOmai ke ʻiloa atu. Fakamolemole pē ka kiʻi fakahā atu. Fakatulou atu. Kātaki pē ko e fakahā mai ki he tesi ko e kau papālangi. Ko e hiva pē ko ʻetau ʻosi ni mai. Ko e fakamolemole, fakapapau pē ʻa e feʻiloaki. Tau vave taha pē, tau mālōlō atu. Tau mālōlō. Ko e hiva pē, hā mai pē ko e ʻosi ʻa ko ʻetau ʻosi ni. Ko e pē taimi ni, taha ni. Mālō. Ko e pē ke fāmili, kātaki, tau makatuʻunga pē mei heni ki ʻaku fana. Kātaki e fāmili, tau makatuʻunga mei heni ki ʻaku fana. Mahalo ko ʻetau fatongia, ko ʻetau fāmili. ʻi loto.